agemye awaluma muviireyo. akasente nabyogera kuwa neinuma aye nga temunfaako baka video temwakabonenewe. Baba akasente kakutweireyo. Mbabo ine mu parliament muri serious. Uli omwaviireyo ku kasente. Thank you. Wabula gana amani getwenda ni ku human rights si arbitrary arrest tibonanga ku petition ejja mu parliament eva ya bitongole ebyo by'amadini n'ebirwanirizi by'eidembe. Bana mukole petition dona DJU gana amani getwayendanga. Buli eno video yabali bamyoyo Seka, Imam, Reverend, Kanoni, simanyi Mukebezi, simanyi Bishop, Father, Blaza, Sister, Prophet, Pastor, omulamu akubinga Museveni. Mubaire mukoba mbuyaba weidembe eryokusinza simanyi. Sunday mwete muri serious. Mwenda koba anti Museveni weyali akaida abantu basabanga. Muri kulimba abantu basabanga. So lwaki mbenda because mwogera n'abantu bangi every day musabira abantu mubawe esuubi mubuno bamenera business bameneire munima bawe esuubi tusomesa abantu tubawa amaani basituke buti tutata ino mani ku parliament eyo diversion ground bana luno lutalo tirwa mundu tirwa kuitagana tuli kutawo standard empyaka nti omukulembeze bino namulondanga akola byefe byetwenda bwatakola byefe nga tuideno wansi tumuniga tumubola mu kanisa tumubola mu muzikiti tutamuwasala mukode tulisabira bakulembeze babe bulungi osabira omwibi ndikwenda singa mugaba kwesala nga omwibi eyeiba akalulu gweidi ngoli kumusabira kufa bubi bajalekera okwiba ate nomusabira esala embi n'omuwadde wembi naafu obubi baine balina kutegeera nti muna tutaiba sente n'abantu nekyo tuve mu diversion dona. No, sovereignty bill is a diversion. It is a diversion. Omwibi walakizala is a diversion. Yes. Ebirabo bikawera. Akasente kakutweireyo. Museveni mulungi. Ate mpegano n'ekindi. Bayono na business bayongeze emisolo bajatola wesente government ejagwa Anita Amongo bleach woman mwamuulire mutayenda opposition olutwe lwasi obwongo bwasi munkani nebyerusa buti iwe bapasi tabale baserana bakazimba mugalubani balimba ati reconciliation iwe pasita ni nani niwe munima abatjani musabira abafu kukyalo mwidi akalulu akaiba Museveni yeiba tibamu akalulu oyinza oboidi omwana wabene gwe baita ogwerere twabona wano kweni TV mwajja mwasabira abafu
mujja mwasabira abalwere bakuba amasasi ate nga abakuba amasasi bagwira mubaidi ndidi waliwo okuti okwayembegano ekindese leero kubasaba nti mobilization bana ezira kintu kindi kyetuliku ekintu kyetuliku kubinga Museveni nga iwe olina eitofali lyotaire ku kintu kino tituli kwenda mundu kubanga twenda tumaliriza olutalo luno ngezira yewana munaja nalwana ole bwana wetunabanga tumukoye ntukoba ati tukulonze ndi kujakola video engeri gye tujja okulondamu nga tibya beeyi tulondera wano LC muna towangwire ira kumbali ngavaayo tikukuwangula aleka bino omala noleta mundu noita bantu nga bishop abeere nga akoba ati reconciliation ate twamuniga ifani tunigiriza yamala yatuleso nga ati mwenda bandite ekituufu okidi bagemye kasete ate nga muli batuufu muwanirira abantu bangi mu masomero mu kanisa ayembeera eriyo saawa eno mujidi kafiizi tekali kwida abantu babonera business buti nendo okukobera tulwanire Uganda empya kubanga Uganda empyaka ejafaanana eti ife tujakendeza ba minister ni ba MP tutolewo bala DC tutolewo ba kawo bakawo baidaba district dikendere isente disaving we dire mu masomero gaifa gago tusobola okusomesa abantu baife bano betubulire enjiri basomere ku bwerere bege okuva ku primary yona abasomesa tuongere mu abantu bege ebyemikono no mulina abavubuka bambi yazaala akalimala kusoma azira kyakola mu baidi tubasomesa ebintu byemikono kuwerere oba asome byanvire oba asome bya hoteli oba asome bya music oba asome bya entertainment asome okuzimba okukanika okubada Uganda tujikyuse mu myaka gitya etano wabula kolesa akatuuti ako kuyemererako nendo abeku kukulumba oba kukumbaga okube mukoti bana sawa yachoka jawulire emirango jawulire kuyogera kubogera oti nchoka ayi wegendereza omwo mulimu obutuuso omwo bwida nekindi mu Busoga muno ni mu Buganda mu bitundu ebindi kubanga nikogera Lusoga kyova nikola Lusoga abavubuka baife bafuke bambega ndi dimwe mulimu ku bambega ababegera mu 7 abavubuka babege bambega bafuke bambega mutuma abavubuka abo mulina obukiiko bw'amakanisa waliyo obubono mu Bakatoliki tutegeera abagwira ni baani tuve ku byokuntu mutusenza abantu twasenza misota timukyenda enikyo iwe omuntu aidata nawula abagoberezibwo mundiga mulimu enankani engoina mulimu engoina mulimu nenankani ediri kwenda okuli endigado omuntu aidata nawula omuntu emitwala abiri buza kwa ababosabisa ido yako bambo tandika okusasula omuntu yaba yakoze bwire business difire buti eriwe nabaire ngebirabo bizirayo bali time coin ya bibiri abantu bazira sente choka ni mwe hope tutwenda ntalo luno lutalo oli ku front line ya ku mobilization chova tuve ku diversion tuli kuchi mobilization bana twenda tuje mu Uganda empya kangezera kuyiwa Musai. Salamu alaikum kama yebazibwe amina mube bulungi bye.